¿Sabías que el 90% de nuestros pacientes se sorprenden al ver cómo roncan? Esto es real. Una de las cosas más curiosas de nuestro trabajo es ver la reacción de los pacientes cuando les mostramos las grabaciones de sus ronquidos y pausas respiratorias durante el estudio del sueño. Muchos no se dan cuenta de lo fuerte que roncan o de cuántas apneas tienen por noche. La mejor parte es ver su cara de alivio cuando tras el tratamiento esos sonidos desaparecen y sus noches se transforman. Es un trabajo lleno de sorpresas y sobre todo de resultados positivos. ¿Quieres saber cómo roncas? Contáctanos para realizar tu estudio del sueño. Síguenos, guarda este vídeo y compártelo con alguien que necesite mejorar su descanso. Será divertido y revelador.